أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير العباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وفهما وتمم لنا بالخير يا الله يا الله. صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. صلوا على طبيب شفيع ذنوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. جماعتنا هناك حديث رسول اکرم جوار بيجن عليه الصلاة والسلام كا حال ما شوابه امي بشواي خلاص بن وروجا قيامته خد تعالى عز وجل بشواي الما برحمه ام بغفلته دنا ام بضلالته دنا هاي مجمتنا كو هشامه بشواي ذي عقبهان ذيك تشوتهان زوراي چقا زحمته. خداي عالمي عز وجل القرآن عظيم شان نقول بسم الله الرحمن الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين صدق الله العظيم. خدای عالم القرآن عظيم شان معنى جاء لك قلت أي إنسان ثروته وماله وأولاده وقبائل وعشيرته والرجاء قيمته زوار ميزناكم أو أنا الباخدين نتشتكن فقط أو عمل خاصة لله كش خدي ربي كرن عز وجل خدي تعالى عز وجل وروشيش وعمل صالح قنج خدي تعالى عز وجل لأعمال إنسان ميزتك أو كسيكو فرض خدي بجي بينا حفظ خوش حرامي بك دنابينا مربو خدي دا قالت تشتكي تشيبو بدا كسب تندري فعلها بكم معلومة خداي عالمي عز وجل نزيكتري إنسان بريه چاوي إنسان ده نزيكتري ملائكة خدي شهادن خدي قلت اليوم نختم على أفواههم وتكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. روجك وريكو كريت السدر إنسان كذا أعوذ بالله كل خبردان تنة إفادة البا خدي تنة عز وجل دست إنسان به خبر بدن تروان دستانا ميركوش تروان دستانا دزيكر تروان دستانا تشكر تخير كر تحج كر تسلوات كشان تروجيد كر تخوندن تخوان ترچد گو وان دستاي ترى خبر بدن هاي تشتهده شوات به كسبت نزيد فعل عام بكم وانا تشترى شهادن نگه تشترى بن شهاد دست خبر بدن نگه بن شهاد اشترى روجا قيامتي بما كانوا يكسبون تمام وان تشتا وان فعل كتكريا وان خطاي كتكريا روجا قيامتي تمام سر راستي بين قوتن قطعيا نقطة كي خوافتنا حاشا او انسانك وعمل قنج صالح بك روجا قيامته قل تعالى عز وجل قلت جنة جرى يزبك جنات جوي مرذيكو خدام تقوايا جوي مرذيكو خوش حرامي اجتناب بك شكل مش دبا جنة جرى نزدبا وان فراش وابارتمان وكوشكو سرايكو هاتنا راخصتني هي مش دومان لي دانانيا خزي بوي كسي روح قيامته قل تعالى عز وجل بك نسيب ايدي دوان كوشكو ابارتمان هذا تيدا روني بخو ذخوة ويشا قل تعالى عز وجل بي كلوا واشربوا هنيئا بخن ذخن جا حلال بجوارة تيدا روني هذه طاب وصابة هو الدنيا يدخل شمرة بيجي فان كوشكو ابارتمان والسرايا ها جوارة راخصتي من ديجا تيدا بن جبو چار روجه دنيا امي ايمانا خب باريج الصوم الدنو طلاق وطراقة ببختي واضطراب هذا بكن بو خاطي خلدي فلان كسو باشه بمخلوقة مر باش نابه ايه دنيا قل تعالى عز وجل قلت يا وبرزت الجحيم للغاوين نروي كد اللي ميجا خدك كسلام بسلام به سستو بستو به جابك وجنك استعوذ بالله جهنم جوي مروي هارا نيز به جهنم جوي مروي هارا نيز به قل تعالى قلت والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال كذا نيزي عصري قال لك مخلوق من جعبد من جوان إنساني كنت دلالته غفلة غفلة دنا إيشو كارو أمور كلا بيشاوان أزيا بكم أزيا بكم أزيا بكم رولي تشني ذيك الروابا أو محقق بلالك أو دلالته دنا أو غفلته دنا شيطان كاربوان شيرين بك وقت كل مشات تاجلوا بالصلاة قبل الوقت وقت هي المش ناتجر حاضر به شوا كنت دجمنه كتا والبيشات رونشتي وتزاني كوي هرا تبي زهرم يا بمم يا زي بكشم دستوالا شوا سدبشي شيطان عليه لعنت تبنقاوي دستي وده وتدستوالا. Tu jê re, tu jê re mehkûm î lê nayê li tilmêj kî. Bi vî awayî ku îja Xwedê gotiye ew kesê ku wexta limêjê tê esrê û kulê temamê roja wextê ku dibe wexta limêjê, ew meriv gava ku di nava îtaa min de be, welew li çola, welew li camiya, welew li ciya ciyê fire Xwedê gotiye we erdullahê wasiatun vê erdahan çêkiriye fireyê jî mexlûqa re. Kîja wexta limêjê ku tê de hat limêj bikin ewana ji ehlê îmanê ne. Wana ji ehlê salahê ne ji qurtilişê ne. Ya Rabbî tu me jî bigînî ji wan kesana înşeallahu teala. Cemaet, Misilmanî bi dev tenê çê nabe. Şêx Sadî radiyallahu teala anhu di gulîstana xwe Şêx Sadî de gotiye ku, Herîfan badaha xwerden reften tehê meyxaneya kerden reften. Ê ku aşiqî Xwedê bûn, ê ku aşiqî Resûlê Xwedê bûn aleyhî selatu we selam, wan canê xwe fîda kir, wan wê çaxê ava ava eşqê xwe derê meyxaneya eşqê li xwe kilîd kirin çûn gihîştin meqsûd mirad û meqamê xwe. Ey tehê destê reftê der bazar, tirsinet niya wir Kurdistar. Ey gelo dibê ne eybe ji te re ku tu destvala Têyî ber bazara tişta tu bazar dikî, tu bi destvala karî tişta bazar bikî dibê. Însanê ku roja qiyametê û roja qiyametê ku gulê însan tê nexwarê weka kuliyê berfê li ber pera selatê ku îja bi destê mexlûqa digirin hinek melaîket zebanî Xwedê ji qer û xedaba xwe çêkirine estağfuzubîllah bê qelb in bê rihm in estağfuzubîllah Xwedê hîfza îmana meriva bike. Wê çaxê bi destê te digirin gî xetayê te îşlemîş bûne defterê te reş in. Dibê ji bo Muhammed aleyhî selatu we selam tu min nebî dî qelbê wan bi te naşewite. Defterê te tev reş in, xeta û qusûrê ku te kirine nayêne efûkirin. Wexda Xwedê wê bê cî le îmkan tune. Me gava din ayet got, Xwedê gote Wellahu azîzun zuntiqam, ez ê heyfa xwe wê rojê ji we bistînim. Heyf namîne ji ti mexlûqa re Xwedê Teala wê jê bistîne. Kesê ku îbadetê Xwedê nekirbe emrê Xwedê û Resûlê Xwedê şikandine estağfuzubîllah pir zor e, pir zehmet e. A wê çaxê wan melaîketa bi destê wî însanî digirin û wan dibine tine cehenemê bar Rîdwan. Rîdwan dibê hûn çi kes in? Dibê wele em nizanin em çi kes in. Lê belê jê re digotin umetekî ku xusa xwe dikirin dibê yazix ji we re, eyb e ji we re dibê hûn qala vêya dikin. Ew umet wer umetkê ku evdelînê, ewelîn û axirînê çiqa metê ku hatine dinyayê Xwedê bi Muhammed re we'd kiriye aleyhîsselatu wesselam, heta ku tu daxilî cennetê nebî ya Resûlullah, Yek pêxemberekî nigî wî daxilê cennetê nabe. Û a di diya Xwedê Teala bi ummeta pêxember re we'd kiriye aleyhîsselatu wesselam, heta ku ummeta pêxember aleyhîsselatu wesselam daxilî cennetê nebe, eqwa pêxemberê din a ew jî hatin xwedî ummet bûn, yek ji ummetê wan daxilî cennetê nabe. Ne eyb e ji te re ku tu dibêjî ummeta Muhammed in aleyhîsselatu wesselam, ku evdelînê ewelûn û axirînê bi tûnê însana ye. Ku 124000 pêxemberê Xwedê tev del benda wî ne, wê şefaetê ji Muhammed bixwazin aleyhîsselatu wesselam. Yazix ji te re ku tu dibêj bi ummetê me ka emalê te? De îja were ez ê îro heyf û întiqama xwe ji te bistînim, we'da ku Xwedê hatiye kirin, hatiye dayîn, vê întiqaman ez ê îro ji te bistînim were berê cehenemê lê vedibe estağfuzubîllah, diçe ba şeytan, diçe ba Qarûn, diçe ba Haman, diçe ba Şeddad, diçe ba Fîr'ewn, diçe ba Nemrûd estağfuzubîllah. Vana ehlê bi'sil mesîrê ne, ehlê cehenemê ne vana. Dibê tu çima hatî ba min şeytan jêr dibê. Ne'lînekî jê re ji agir çêdikin, dixine nigê şeytan eba wî ji agirê cehenemê ye, taca wî ji agirê cehenemê ye. Dibê tu çima hatî filan kes? Dibê ne te ez xapandim, te weswase ji min têr dikir, te digot here diziyê bike, te digot here qetlê bike, te digot here malê xelqê wesaîre tiştê xerab te ji min digot weswase ez nepixandim, Weke balona ku meriv pifkê nepiq ji min re çêdibû, te digot here wiha bike, wiha bike, dawî jê ez poşman bim, êdî difilitî. Di wê got, îja şeytan vêya jê dibê, bê te nekira, te nekirana, te nizanibû ku ciyê wî mêrî wê derê ye. Êdî feyde nake. Êdî roja qiyametê rojek were ye ku gunê însan weka kulikê berfê têne xwarê û melaîket kevine nava wa û ji te re bêjim îja defterê wan ê ku din destê rastê ewana muheqeq ji necatê ne, ji ehlê qurtilişê ne, wana taîfê cennetê ne û ê ku ji emalê xirab e sauzubîllah ezab malûm e her kesekî li gorî gunê wî ceza heye, guneh heye ceza ye, guneh heye cehenem e. Dibê wê çaxê ehlê cehenemê destê wî yê çep li zikê wî dikeve, li pişta wî de defterê wî dinê sauzubîllah taîfekî bi vî awayî dera cehenemê. Cema taîfe çawa ne? Ka taîfe çawa in, sef in, çi ne? Taîfe wiha ne, Teşbînê sefê camiya te dî dê xwe bidine hevdû. Îmam wextê ku li mêj dike Istewwe tesîlu we rahimekumullah, wesiyet li we be. Wesiyet li we be, xwe bidine hevdû rehma Xwedê li we be, sefê xwe topî ser hev kin rast kin. Taife qonaxa 20 sal peyatî însanekî here bûye awayê sefekî tê hîsabê. Roja qiyametê sef bûye awayî ne. Qonaxa 40 sal însanekî peya here pirayiya wî sefî têne hîsabê. Xwedê yardim bike ya Rabbî. Roja qiyametê rojekî pir zorî zehmet e. Îcarê wî însanê ku xwezî bûyî kesî û xwezî bûyî însanî ku wê rojê deftera wî ji xêre hatibe îşlemîşkirin ku Xwedayê alemê azze we celle lê were rehmê û ku bêje haydê te rojî dikir, te li mêja xwe dikir, te zekata xwe da, te ferzê Xwedê danî cî, te hîfza xwe ji heramiyê dikir, te min nedîbû, te baweriya bi xwe bi min û Resûlê min û kîtab û Quranê min tanîn, êdî haydê cenne ji te re vekiriye, xwezî bûyî însanî. Xwedê Teala heşra me jî bi wan re bike înşallah. Dibêj Peyğamber sual kirin aleyhi salatu ve selam. Hel yehşiru ma'a şuheda ya Resulullah aleyhi salatu ve selam. Gotin gelo heye roja qiyametê ku heşra merva jî û û mehşera merva jî bi şehîdê cenne bi şehîda re be ku can û cesedê xwe di ber neyara de û di ber vî dînî de çûne cîhadê û vî cesedê xwe ku Xwedê eqwa rindbûn û quwet dabû wan û vî can û cesedê xwe fîda dikir ji dînê Muhammed re aleyhî selatu we selam xêr ji umrê xwe nedîn û roja qiyametê li pêşiya temamê mexlûqan e û xûna wan dibe misk û ember li wan û kitêbê şehîd nayêne şûştin û nayêne kefenkirin ema tevî cilê xwe tevî sîleha xwe erd bikolin têxine erdê heye ya Resûlullah ku meriv bi wan şehîdan re be roja qiyametê Xwedê wê fedl û îhsana mezin ku bi wan dike Pêxember got neam got belê heye got men tezekkere l-yewme Fî yewmîn we leyletin îşrîne merratîn Kesê şev û roj bide ser hevdu, yanî şev û ro tev de 20 car mirin di qelbê însan re derbas bibe, mizgî ji wî kesî re ku roja qiyametê heşrayî bi şehîdan re beraber e. Xwelî serê wî kesî be ku şev û roj 24 saet diqede, ku carekî mirin 20 carî di qelbê wî re derbas nebe saûzbila dêmek ew di xeflet û delaletê de ye. Heta êvarê di cambazî û sond û mehkema de ye. Ew hay ji xwe tune saûzbila. Xwedê Teala wî jî bîne ser terîqa heqîqetê û û Xwedê Teala rehma xwe bû jî naîlî ser wî bike ew jî birayê me yê dîn in û heta ji temamê misilmanan re dua bikin Xwedê Teala Azze we Celle belkî bi rehm û efa xwe bi me re bike we îlla bi emelê me em xelas nabin. Em dibê ne misilman in ema ka misilmana çiqas ruhê xwe we can û cesedê xwe fîda kiriye ji Muhammed re aleyhî selatu weselam. Eba Zer el-Gefarî radiyallahu teala anhu wextê ku li Medîna Minewer bûye Pêxember emrî wî kir aleyhîsselatu wesselam û got ya Eba Zer el-Gefarî en degerliyê sehabiyê Pêxember ew bûye aleyhîsselatu wesselam gozê te bişî me Yemenê here bibe waliyê Yemenê û temamê Yemenê ew ê ser destê te bêne misilman bibin xas misilman bibin. Divê heta kete haletekî were Pêxember aleyhîsselatu wesselam çawa ku mêvanekî merivê ezîz bê mala meriv û meriv pê re raweste ji mala xwe derxe qederekî jî pê re here, Pêxember eqwasa hevaletî jî pê re kir heta ku ji qederekî ji Medîna Minewere jî pê re derket û û xatir jê xwest û berê xwe da Yemenê û bi girî û şîn û bi xatir ji Pêxember xwest aleyhîsselatu wesselam çûye Yemenê. Dibêr wê derê bû walî, Xwedê Teala firset da li ser destê Eba Zer el-Gefarî temamê ehlê Yemenê misilman bûn. Bû waliyê wir û Eba Zer el-Gefarî taca serê temamê ulema ye Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam. We çiqas alimê ummeta min hene Pêxember gotiye Eba Zer el-Gefarî taca serê teva ye. We roja qiyametê jî bi min re ye, heşrê de bi min re ye. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam û wî bi rê kire vegeriya ye. Midekî li wê der maye, qederekî li wê der ma û temam serdestî misilman bû û temamê Yemenê jê hez kir û ji xwe berê alim bû. Dibê şevekê ez ser doşeka xwe raketim, min dî ku dengekî hat, got erê Eba Zer el-Gefarî erê, tu li ser doşeka di xew de be û birayekî weka Muhammed jî aleyhîsselatu weselam xwe di bin axa sar de vezerîne ne were. Dibê dengekî were hate min, haletekî li min çêbû, ez çeng bûm li ser doşeka xwe li erdê ketim. Qêrînek wer ji min hat, dibê ez rabûm min destmêj girt, Heta ku li min bûye sibe min îbadetê Rebbê xwe kir. Got min got gelo ev xewna min rehmanî bû şeytanî bû? Ya Rebbî ev ya çi nîmet bû ev ya çi bû? Got min wê rojê ji kesê re negot heta ku bû roja di eynen dîsa di wê saeta ku ez tê de raketim car di min ciyê xwe danî ez raketim got min dî dîsa dengekî hat eynî bi vî dengî got erê Eba Zer el-Gefarî erê bira Muhammed aleyhîsselatu weselam xwe di naxa sar de vezelîne. Û ku dinya tev de jê re çêbû, Welew kanetid dunya tedumu liwahidin lekane Resulullahi fiha muxelleda, Dinya tev ji bo wî çêbû îro jê xalî ma û tu jî ser doşekê rakeve. Dibês dengek were hate kete goyê min, ez çengî erdê bûm min got hewar e. Min li temamê bajarê Yemenê kire gazî û hewar dibê bi serê min de top bûn. Got ya Ebî Zer el-Xefarî ruhê me fîdayê te be gelo xêr e te çi dî? Got hûn bi Xwedê dikin û bi pêxemberê Xwedê dikin aleyhîsselatu wesselam derdê min pir in kulê min gelek in hûn ê îro ji min re Quran bînin ez ê fala Quranê vekim. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam wextê ku der li we pir çêbûn bînin Quranê vekin hûn ê jê fehm bikin. Dibê çawa ku Quran jê re anîn aynen ev ayet derket Ebû Zer el-Xefarî xwend û mane kir. Got, Bismillahirrahmanirrahîm, Înneke meyîtun we înnehum meyîtûn. Ya Resûlullah aleyhîsselatu wesselam Xwedê gotiye, Tu ku heyî ji miryayî bi tûn alema bê jî wê ji mirya be, dibê qêrîn jê re çû, jê çû, got min digot belkî mirin ji Muhammed re tune be aleyhîsselatu wesselam. Wayê ayet îşaret ke Xwedê gotiye wê Muhammed jê re aleyhîsselatu wesselam. Xweziya pişta min bişkiya û xwezî stiyê min bişkiya û min min vê xewna ha nedîta, muheqeq tişkî pêxember hatiye aleyhîsselatu wesselam. Êdikê êdî dike qêrîn û gazî û bi tena cilê şevê pêxwas û serserxos bi rê dikeve wê bê bajarê Medîna Minewere. Canfîda, ruhfîda û ha bûne. Dibê wê şevê bi rê de tê û şeva dijî dikeve di a didiya bi rê de tê û ji Ebabekir Sidîq radiyallahu teala anhu mektûbekî yazî dike de destê Ereb dibê here Yemenê selama li Ebi Zer el-Xefarî bike bê gotiye Yekî weka Muhammed aleyhî selatu we selam îrtihal kir ji dinyayê mam pezekî bê şivan û sebr û hedana me êdî li dinyayê nayê, bira zûka were ka pêxember jê re çi gotiye aleyhî selatu we selam qederekî ji pê re bî heval em li benda wî ne. Dibê gava şeva dudiya evî erebî ku bi rê de gihîşte nêzîkî wî dibê selam lê kir û viya ayet xwend got kullu nefsin zaiqetil mewt temamê zîruha wê zewqa mirinê Xwedê gotiye wê bibînin. Dibê qêrînek ji viya çû Got, Bi Xwedê dikî tu ji ku yî? Dibê Eba Zer el-Xefarî jê re got, Wele ez ji bajarê Medînê me. Got, Gelo tê bi ku de herî? Got, Wele ez ê herime Yemenê cem Eba Zer el-Xefarî û vê mektûbeha Ebî Bekir Sidîq radiyallahu teala anhu daye destê min ez ê herim bidimê. Got, Min hema mektûbê jê girt û danî ser çavê xwe maçî kir. Got, Min bi destî girt got, Min got, Tu bi Xwedê û Resûlê Xwedê dikî gelo Muhammed sax e aleyhî selatu weselam ya na? Got wele îrtihal kiriye ji dinyayê bê qêrînek jê çû bê hiş li erdê ket got heywax. Êdî cewab bîzat ji devî wî merivî bihîst. Divê wer li ber serî wî ma heta ku pakî şev çû. Li ber serî wî ma hişî wî hate serî wî di mîqdarekî were got ya Bi Zer el-Xefarî rabe temamê sehabiya şînlî ne li benda te ne vê mektûba min aniye zatime ba te em herin bi vî awayî nabe ka Xwedê Teala wê sebrê û dayaxê qenyatekî ji me re çêke. Me digot belkî tu parîkî, tu parîkî di ber dilê me bidî tew tu ji me bêtir dixerî dikevî erdê. Dibê wî rakir, kete şeva sisiya wê bey bajarê Medîna Minewere, êdî ketine topraxê Medînê, dibê Bîlalê Hebeş rabû ser minarê, wê şevê Selmanê Faris jî pê re tev de çûne ser minarê, dibê got Allahu Ekber, Allahu Ekber berî şeveqê Bîlale wê azan bide. Êdî semtekî were ku Eba Zer el-Xefarî ketiye semta Medînê dengê azanê derê. Hên Bîlalê Hebeş negote eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resûlullah nego, hên wê bê ser, dibê were eşqekî li Eba Zer el-Xefarî çêbû ema heya Xwedê ne li wir daye xwe neke ji eşqa Muhammed aleyhîsselatu wesselam got eşhedû enne Muhammeden Resûlullah sellellahu aleyhi wesellem. Dibê gava ku were got, Selmanê Faris got ya Bîlal, ev ya ji erd hatibe ji asîman hatibe ev ya muheqeq dengê Eba Zer el-Xefarî ye radiyallahu teala anhu. Tu bi Xwedê dikî hetanî ku Xwedê hiner de tê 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 şehadetê bi Resûlê Ekrem bînî aleyhîsselatu wesselam wayê hal. Dibê gava ku ev ya ser min alê dê şehîd wene Muhammed Resûlullah û lûl erdê dikeve. Dibê azan temam dikin û berî şeveqê qêrîn bi sehabiya dikeve malûm e birîna meriv parî kem ve ku îja yek bê û îja gava ku şîn û girînê deyne kezeba meriv hêna nû hêna nû derdê meriv radibe û kezeba meriv dişewite. Divê çav Eba Zer el-Xefarî ketin çûn ku wa li erdê ye, wî girtin anîn hatin camiyê. Divê got, Sebra min hedana min bê Muhammed nedihat aleyhîsselatu weselam. Wextê ku min lê mêze dikir, min bi xwe zanibû, min bi xwe derdixist ku nûra çavê min ji ji wecê pêxember daha zêde dibû aleyhîsselatu weselam. Nûra çavê min bi bi nûra pêxember aleyhîsselatu weselam zêde dibû. Qelbê min bi dîtina wî eşqlî dibû. Gelo ez ê li kê mêze kim ji îro pê ve? Ez ê da piştî pêxember li kê mêze kim bi van çavan e. Dibê her roj min bişînine eba wî mibarek ji mala wî bînin. Dibê gava ku diçe li mala wî eba wî ew ê bînin werin ser çavê xwe da got daha eşqa min zêde bû ew ê tiştekî bi min bê Xwedê ji we razî be hûn ê yek hinkî bi min re bên em ê herine ber mala pêxember aleyhîsselatu wesselam ez ê hinekî qenaet û teseliyê bidine ber ehlê mala wî û bi şîn û bi girîn dibê gava çû diya me Ayşeto radiyallahu teala anhu dibê ew kê ez deyê yetîm û sêwiya dixe dibê qêrîn bi wan dikeve dibê ez im ez im ya Ayşete selam li vê malê be dibê ku madana rîsaletê bû pêxemberler ji vê malê derdiketin selam li vê malê be qêrîn jê ditê dibe derî dikeve xwar dibê diya me Ayşete terka derî de mîzê dike dibê ya ya Eba Zer el Gefarî merheben bîkum merheba ji te re merheba. Dibê selamê pêxember gelek li te hebûne aleyhîsselatu wesselam. We di ber himêza min de û li mala min, hicra min de çû îrtihal kir, got ji min re tewsiye, wesiyet kir, got gava Ebi Zer el-Xefarî hat tê selama lêkî û taca serê temamê ulemayê ummeta min e û roja qiyametê jî ew ê bi min re be ser hewzê Kewserê, mizgîn ji te re ye. Dibê mal ber derê rewdê sekinî got ya Rebî, ya Rebî her malûmî te ye, Ez ê êdî Ez ê êdî bi van çavan li kî min kîja mexlûqê mêze kir. Piştî wefata pêxember ji min ma hesret û çawa min bi rê kir û mîqdarekî kete ortê û vî dengê ha hat min û min îrtihala pêxember ji dinyayê nedî ez ê li kê mêze kim ya Rebî tu van çavan ewl bikişînî serê. Êdî ez mexlûqa mêze nekim. Aynen di ber derê Rewza Mutehher de Xwedê duayê wî qebûl kir her du çavî bi sipî bûn. Û got ya Rebî Ev her sê kederê xwe li dinyayê ji bîr nakim. Ev yek jê kedera ewil ez tefrîqa, ferqa seyîdê xwe Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam min têr nedî û ez negihîştimê û ez tîrij min fîraq bû qetiya ez wî ji bîr nakim heta ku ruh can û cesedê min de hebe. Û a didiya di sekeratê de estaûzubîllah ku îcarê însan bêemriya Xwedê kiribe û qehr û xedeba Xwedê jê hatibe û îcarê îcarê ew meriv jî ku bê hiş û bê eqil dibe û şeytan li dorê diketê û xwe dixe şiklê dê û bavê wî merivî ku av ji qedehekî ew ê bidê estağfurullah ku îca pencê xwe yê dirêj ke wê îman ji wî merivî bistîne Xwedê Teala Azze we Celle îman ji wî merivî bistîne îca roya qiyametê di wê sekeratê de ew meriv bigere ji mişrika û ji kafira estağfurullah a ya zor ew e estağfurullah ew meriv kungî hingî ku Xwedê Teala Azze we Celle jê qeherî bû emrê Xwedê û pêxemberê Xwedê dişkand. Û a sisiya qonaxa 3000 sal pira selatê dirêj e û heywanatî ke heye navî hirû e Quran dibê temamê dinyayê bikî pûş deynî ser, ser devî tev bixwe, têra zikê wî nake têr naxe Xwedê wî jî xelq kiriye roja qemetê we li ber pira selatê be. Wa qolayî qolayî nine cemaet misilmanî bi dev tenê nabe. Bi dev tenê çê nabe. Gerek qelb û devê meriva tev de bibê xwezî bi wî kesî ku ji bo xatirê Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam mêsirî bariya bin roja qiyametê temamê etfaiyê dinyayê rabe yek damlakî ji agirê cehenemê nade tefandin. Lê xwezî bi wî kesî ku ji Muhammed re aşiq be aleyhîsselatu wesselam ji bo wî giriya be di navbeyna xwe û Xwedê de. Hêsirê wî merivî ku hatibin xwarê Ewan hêsirana bîla sebeb naçin roja qiyametê li agirê cehenemê dikeve cehenem ser cesedê wî mevî heram dibe înşeallahu teala. Hingî ku ji eşqê û ji bo xatirê Muhammed aleyhî selatu weselam fêreqa wî ji dinyayê çû û gerek jê re keder û teesuf û derd û elem bixwe. Yekî weka wî ku hate dinyayê Xwedê xelqa cin û heywan û însan û erş û asîman û cennet û cehenem ji bo wî çêkir û ji te re bêjim dîsa ji bo wî jê xalî ma Em jî hên dawa filan û bêvan û kirin em ê mê wiha bin. Ka tê bi ku derî ji ber mirinê? Ku derî tê? Tu bi ku derî milkê Xwedê ye? Wextê ku Hezretê Omer radiyallahu teala anhu nexweş ket û bang temamê sehabiya kir û jê re gotin, Got ya Omer qê tu nexweşê çûndinê yî? Got belê wele ez ê ez ê ê çûndinê bim. Got gava ku ez min îrtihal kir ez ê ji dinyayê herim cihê min li Cenetilbeqî'ê bikolin. Ê ku çûne Hicazê miheqeq Cenetilbeqî'ê dîne zanin. 10,000 sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Cenetilbeqî'ê de medfûn in. Ê ku li Cebel Uhudê şehîd ketin û laşê wan ji nava neyara derxistin tanîn, wan şehîdê yekî weka yekî weka Fexrê Alem aleyhîsselatu wesselam ku çû cîhadê diranê mibarek li Cebel Uhud û rêkî teng li wê derê di wê bîra ha de hatiye şehîd kirin. Em çûnê me xwe negandê ji mexlûq. Xwedê Teala Azze ve Celle qismetê cemî'ê misilman û hazira jî bihera înşeallahu teala. A Hezretê Hemze apê pêxember li wir şehîd ket. 70 sehabî pê re şehîd ketin, kurê Hezretê Umer wê der şehîd ket, dibê cewab ji pêxember re hat aleyhîsselatu wesselam, got wele apê te jî li wê derê şehîd ket, bê pêxember pir teessuf kir û giriya, rabû çû ku tabûta apê xwe bîne, bê çiya rabû got ya Resûlullah ez qesem dikim wê re bê beytê, eger tu Hezretê Hemze ji vê der bêherê dê li pey te bê. Ancax layiq e ku li ba min ez pê muşerref bim roya qiyametê bira biraz pê şereflî bibim. Aynen li wê derê pêxember da defnkirin aleyhîsselatu wesselam. Awan sahabiyê ku Cenetül Beqîayê de ne, kî ku li navbeyna Cenetül Beqî û heta Heremê, navbeyna her du heremêna hera rehmetê, qonaxa 24 saeta bi wesayî daye û qonaxa 12 roja jî peyatiye cemaat ku pêxember deh sal li Meka Mukerreme mayiye ji ber kufara hîcrî kir hate Medîna Minewere. A di navbeyna van her du heremeyna de kesê ku hera rehmetê, pêxember gote Bu'îsallahu melaîketen yewmel qiyameti minel aminîne. Ew kesê ku li wê derê be, Roja qiyametê Xwedê Teala melaîketekî dişîne dibê here van kesê ku hatine Hîcazê û di vir de hatine rehmetkirin, wan bînin îro mizgîn ji wan re têxin taîfa wan kesê ku ji ehlê îmanê ne ji ehlê îmana kamil in quwetlî ne we muheqeq jî înşaallahu teala roja qiyametê wê tevî zimra tevî zimra Muhammed bin aleyhî selatu weselam wê rabine heşrê xwezî bi wan kesana xwezî bi wan însanana a ku meriv here bira meriv ji xwe li xê we re bimire. Dibê Hezretî Umer got Aynen Cennetil Beqî'ê cihê min bidene kola. Hezretî diya me Ayşeto radiyallahu teala anhu pîreka pîreka Resûlê Ekrem û qîza Ebî Bekir Sidîq bû radiyallahu teala anhu got Ya Umer! Edaleta te li rûyê însana li rûyê dinyayê pir re bû tu ba Ebil Fuqara bû bavê temamê feqîra bû. Ku Pêxember wesfê te wiha daye aleyhîsselatu wesselam gotiye Welew kane welew kane ba'den nebîn lekane Umera. Eger pêxemberî piştî min batene wê. Jî hûnê jî guhê xwe bidinê hûnê çi jê fehm bikin. Qale Ebû Bekirê Sidîq rediyallahu enhu, Divê Ebû Bekirê Sidîq gotiye Xwedayê alemê ji wî û ji guhdara razî be, Men enfeqe dîrhemen ela qîraetî mewlûdîn nebiyî sallallahu aleyhî we sellem, Kî ku biserifîne, binifiqîne yek dîrhemekî mewlûda Hezretî Pêxember aleyhî selatu weselamê li ser bixwîne, kane refîqî fîl cennetî. Ebû Bekirê Sidîq gotiye, kî ku dîrhemekî binifiqîne di mewlûda Hezretî Pêxember de aleyhî selatu weselam, ew meriv roja qiyametê hevalê min e di cennetê de yî. We qale Umer radiyallahu anhu. Hezretî Umer gotiye, Xwedayê alemê ji wî û ji hazira û ji guhdara razî be, Men ezzeme mewlûden Nebiyî sallallahu aleyhî we sellem, kî ku mewlûda Hezretî Pêxember aleyhî selatu we selam mezin bike, feqed ehyel îslam, muheqeq hûn bizanibin wekî îslamiyet di dinyayê de miribe, qet navê îslamiyetiyê di dinyayê de nemabe û ew meriv navê îslamiyetiyê sax bike, îslamiyetî di dinyayê de zahir bike. Weqale Usmanu radiyallahu anhu, Hezretî Usman gotiye Xwedayê alemê ji wî û ji hazira û guhdara razî be, Men enfeqe dîrhemen ela qîraetî mewlûdîn nebiyî sallallahu aleyhî we sellem, Kî ku binifiqîne yek dîrhemekî di mewlûda Hezretî Pêxember de aleyhî selatu we selam, fekeennema şehîde xezwete Bedrîn we Huneyn, her wekî k ew meriv Di herba Bedr û Huneynê de şehîd ketibe. Xwedayê alemê eqwas xêrekî mezin dide wî merivî. Weqale Eliyun kerremallahu we. Yekê bînin ber dewrê Rewda Mutehhere, malûm e derê Rewdê li Medîna Minewere ye, aleyhî selatu we selam. Derê Babi Selamê û derê Rewdê nêzdîkê hev in. Dibê jay wê der, hûn ê min deynin ser min mêj kin tevî tabûtê, feqet hûn ê hinkî paş de gêrî herin. Eger deng ji derê ji derê tabûta Pêxember aleyhî selatu we selam ji dengê Rewda Mubarek hat derî bi xwe vebû, deng hate we, hûn ê min bibin ewra. We illa gava ku Rewza Mutehhera aleyhî selatu we selam bi xwe de nebû ê wekî min, ê wekî min ne layiqî ba Pêxember in aleyhî selatu we selam, hûn ê min Cennetil Beqî'ê bidine defnkirin. Dê gava bi vî awayî kirina aynen tabûta wî anîn derê Rewza Mutehhere wextê ku danîn li ser li mêj kirin dê sehabeyê kîram giriyan û heta niha sebra me pê dihat temam pezekî bêşivan îca wê ça be ya Rabbî tu sebr û qenaetekî bidî ber dilê wan. Tu me jî bidî xatirê wan ya Rabbel Alemîn. Dibê ja derê rewdê zîq û bi xwe vebû dê heta ku haletekî were çêbû deng çû sehabiya dibê rewde wiha got got Mutacî hebîben îla hebîbî got bînin dosta li kêleka dosta dirêj kin bînin bînin. Dibê qêrîn bi sehabiyê kiram ket heqîqet tabûta Hezretî Umer radiyallahu teala anhu girtin bine ba Resûlê Ekrem li kêleka Ebî Bekir Sidîqe radiyallahu teala anhu ku em çûne wê derê ya Rabbî Her malûmê te ku riyayî tu nenivîsînî ya Rabbel Alemîn. Ji bo xwe binivîsînî we cemî'ê misilmanan me ji teva re dua kirî misilmanê ku here jî ji me re dua bikin înşeallahu teala. Me çû selamê li pêxember kir aleyhî selatu weselam we li Ebî Bekir Sidîq kir radiyallahu teala anhu û paşî li Hezretî Umer kir radiyallahu teala anhu û em çûne Cenetil Beqî'ê me delîlkî girt min jê re bi erebî got min got tê tarîfat ji me re bêje em ê ji hevalê xwe re bêjin Go birader, go avana ne heb ji ehlê mala Pêxember in aleyhî selatu weselam ku Cennetil Beqî'ê de medfûn in. Her neh ezwacê wî diya me Fatîme radiyallahu teala anhu, Hezretî Ayşe, Hezretî Zeynebe qîza Pêxember aleyhî selam, Hezretî Kulsûm, Hezretî Îbrahîm, Hezretî Qasim, ana kurê Pêxember in, Hezretî Îbrahîm aleyh nebî aleyhî selam, kurê Pêxember in aleyhî selatu weselam evana li Medîna Minewere ne mezelê her niha jî bi heve ne qê wekê Wekî welatê me qîjarê îcar tînin qubû û ji te re bêjin ewa li ser çê nakin welleh te wiha raşt dana axa wî te wa pişt kirana dêm qê çarx bil erdê nebikit were were axekî xwe bariye bîna merinê û mewtê jê tê ku pêxember gotiye aleyhî selatu weselam badirû bî ziyaretil qubûrî ecele bikin herine nava qebra gava hûn çine nava qebra qelbê wê sist bibin û qelbê wê hezî bibin çogê wê sist bibin çavê wê şil bibin hûnê îbretekî hûnê bigirin ji wan miryana Hûn di dinyayê de naçine delaletê û saxî baxî nabin. Wekî zemanê me yê niha em bi texsiya û bi otoboza û bi paytona çine nava qebra, em bi tazî û tengo tango em diçin, estağfurullah weke ku me di huzûra şeytana de be. Bi vî awayî gunekarî ye ji xwe meriv dere. Bi vî awayî gunekarîkî pir mezin e. Gava tu herî nava qebra, Erê viya filan kesê bû, viya filan keso bû, viya ê min bû, viya ê cîrana bû, viya ê qreba bû, viya ê dosta bû, viya ê ehbaba bû. Em ê gişî bi vî awayî werê Xwedê Teala Eze we Celle me û efû mexfiret bike. Pêxember gotiye aleyhî selatu we selam eger wan hevalê wê qenc û xerab gava ku îrtihal kir dinyayê çû, eger xerabiya wî hebe xerabiya wî ji hev re zikir mekên, meleketê Xwedê yê azî bikin ji devê we. Hûn nêwî li ber Xwedê jêr bigirin bê ya Rebbî! Ya Rabbî viya tewessul kiriye hatiye ber rehma te ya Rabbî gunahî em te dixwazin te efû mexfiret bikî ya Rabbî. Ya Rabbî heger xeta û qusûrê viya ji xwe ê me wî te pir e feqet rehma te pir e temamê guneha ku te efû bikî ji rehma te kêm nabe kes nikare bê ya Rabbî gunê wî efû neke. Weka ku weka ku misenifê gotiye zunûbî inne fîkretun fîha kesîretun velakîn rehmetullahî min zunûbî ewse'u ez fikirim ku gunayê min pir in pir in pir in. Feqet cana fikirim ku rehma Xwedê ji temamê dinyayê firetir û wasehtir e û meztir e li qarşê rehma Xwedê ji xwe gunê min ne tiştek in. Gava Xwedê efû bike xema Xwedê ye û gava Xwedê Teala Azze we Celle efû neke jî estağuzubillah bi çavê qehr û xezebê li mer mêzeke kî kare xwe jê xelas bike wê rojê. Êdî cemaet wextê ku mirî dimire halê wî mirî dikeve ser pênc haleta. Wî mirî dikeve ser pênc hala. Dibê yek jê pênc par ji wî mirî re têne parêkirin. Dibê yek jê Melekulmewt wextê ku daxilî ser wî ruhê wî meyîtî dibe, dibê ruhê wî meyîtî Melekulmewt ji xwe re dibe. Dimek wî ruhê Melekulmewt ji xwe re dibe. Dibê ê didiya îja goştê wî dibe para bêcek û kêzik û kurmika. Dibêje eslê wî merivî dibe para axê. Xûna wî merivî dibê di nava axê de giş demع de wenda de xayib de û diçe. Dibê wextê ku ew meyîtê bê şûştin ê ku wî diço jê re din xasil. Dibê qêrînekî were di manewiyê de jî meyîtî diçe dibê ya xasil. Yaw kesê ku tu min diço. Dibê tu bi Xwedê û Pêxemberê Xwedê dikî aleyhîsselatu weselam tê ava Tê ava keladî laşê min nekî ez birîndar im. Carkî dibê rûh ji nava cesed û damar û estî hatiye kişandin laşê min tev birîndar e. Tu bi Xwedê û Resûlê Xwedê dikî tê hêdî destê xwe di can û cesedê min bidî tê xayet sivik tê hêdî hêdî min bişoyî av hêdî hêdî têl mikî ez birîndar im wicûdê min tev birîndar e. Hekîmê Loqman bê nikare rehet be. Dibê îcar dibê gava ku bişo. Û benik li serê nigê wî girê din û li nava wî girê din dibê car di ruh di ser wî cinazê re sekinandiye tekrar. Dengekî din gazî dike dibê, dibê ya ew kesê ku tê min daxilî nava qebra bikî û tê min bibî herî, tu bi Xwedê û Resûlê Xwedê dikî tê bê ber benikê ber serê min dibê tê parîkî misade bikî têkirê nedî ez qaskî li dost û ehl û ehbabê xwe li ewladê xwe li kulfetê xwe zarokê xwe ez mêze kim yekî min mal ber dîwara û namûsa min xîreta min mal meydanê û ma bêkes û bêxwedî qe gelo halê me yê çawa be. Hela qaskî ez îja li wan mêze kim dibê son gurişe êdî ez ê ji dinyayê herim. Qe parîkî benikê ber serê min dibê zû bi zû girê medin ez wan bibînim. Dibê ê sisiya wextê ku wî me cenazê radikin ew ê îja bîne îja bînin daxilî qebrê bikin çefî û egal û bena dixine binê wî meyîtî ku wê daxilî wê daxilî wê lehdê bikin wê daxilî wê qebrê bikin dibê tekrar li wê derê îja dengekî seyhekî dibê ji wî meyîtê hat çe dibê ey gelî hevala ey gelî gelî ewlada ey gelî dost û bira hûn bi Xwedê û Resûlê Xwedê dikin dibê Divê hûn bi dinya bi dinyayê nexapin çawa ku ez bi dinyayê xapiyam. Bila dinya bi we nelîze çawa ku bi min lihîst. Divê çawa ku dinya ez xapandim û ez te re bêjim min ji xwe re kesb û kar dikir û bi sonda û bi derewa û bi hîla û bi xurda ku min vî halê vî malê han bi helal û bi heramiyê top kir û vî malê min cem'ê hevdû dikir û min qêmîş nekir rojkî min lîbasekî baş di nava xelqê de li xwe kira. Û min qêmîş nekir ku ez rokê xêr û xêratek pê bike. Û min qêmîş nekir ku ez vî malê han ji hev bikeve min taetê Xwedê tê de wenda dikir. Dibê dinya bi min lihît. Ez mêze dikim guay zahîren warisa rahişte malê min û ewladê min wa li hev parê dikin û ez mam binê vî heqê ha de min eda nekir Xwedê wê cezayê min bisîne wê halê min çawa be. Û bi Xwedê û Resûlê Xwedê dikim bira dinya we re we nexapîne çawa ku ez xapam. Dibê gava ku. Ji ser meyît vedigerin, melayketê Xwedê ew ê daxilî ser wî meyîtî bibin. Divê sualê jê dikin. Gava ku van van kesana wextê ku ser meyîta vegeriyan, divê teferefa nigê wan mexlûq û dost û nas û ehbaba eynen diçe wî mirî. Divê gava ku îcarê vedigerin, ruh dertê ser sedra însan sedr ku bi erebî sîng e. Dertê ser sînga însan çawa ku pisîk De xwe de benda mişk, wexta ku wê derê tu firsetek nabîne, mişk île direve wê, wê meselê ciyê xwe di destê wî de wira dimîne. Dibê gava ku melayketê Xwedê tên teferefa nigê wan melayketa, dibê pêçiyê wan melayketa hawê misasa dirêj in. Çavê wan weka fener û lokid û elatrîka ne. Vana dema ji derê wan tê, abî din ser û serê wan kes nabîne. Dibê dîna ku dibînin, Ruh wê çaxê gava mirî daxil dikir ruh dikeve ser ser sînga wî disekine ruh mêze dike ji vê ji vê hêbetê ji vê tirs û xewfê dibê ma difere pozê wî miriyê ha dikeve poz û dikeve nava damar û cesed malûm e ruh kete wê şiyar be. Dibê gava ku şiyar bû vana tên îja sualê wê jê bikin. Dibê gava sualê wê jê bikin dibê Rebbê te kî ye? Îmamê te kî ye? Kaba te kî ye? Birayê te kî ne? Xwişkê te kî ne? Tu li ser çi dînî bûyî? Di heqê wî pêxemberê ku Xwedê şande dinyayê tu çi dibêjî? Were bû ya na? Ê malûm e cemat. Aynen ev însanê ku dibê ez misilman im xwe ji ummeta Muhammed hesab dike aleyhîsselatu weselam. Dewr û daîma wê teserewata ew însanê ku li dinyayê mesela dewramişbûna wî çawa dewramiş dibe? Bi bawerbûna wî, bi hereketê wî, bi dilşewata wî, bi zekat û rojiya wî, bi heca wî, bi xêr û sedeqê wî li dinyayê bi çewayî ne bi wî awayî meleket îfadê wî digirin, zefta wî çêdikin. Bawerbûn bi çi awayî be, zeft li dinyayê çêdibe ewraq diqete. Eger salih bû, ji wan amelê wî yê qenc ku şev li mêja dikir, ku rojî digirt, ku dixwend, ku zikir dikir, ku selewata dişand, yanê di heqê vê dînî de qandê ku jê dihat teqsîr nedikir. Ji wan emalê wî yê qenc û salih û baş dibê kirît melûm e me gava din ayet xwend me got ser devê wî meyîtî dikeve nikare xeber bide wê çi halê wî be. Dibê dibîne ku zilamekî zilamekî tu dibê şu'leyên nûranî Yekî qenc û li pişta wî sekinandiye dibê destê xwe lî meyîtî dixe, ew jî rûniştiye dibê îro îro dibê dora min e tu xeber mede. Ji wî emelê wî yê qenc jê re dibe hawê Ebû Qata. Dibê îro dora min e cewab ez didim ez. Dibê difitile ser dibê serê xwe jê re îşaret dike dibê tu kî dibê ez wî emelê te yê qenc im. Ew amelê ku xaseten te ji bona Xwedê dikir. Eger li mêj bû, eger rojî bû, eger hec bû. Eger zekat bû, eger xwendin bû, eger sedeqe bû, eger qelbê te bi ruhm bû, gelo te bi cîrana rehm kir, tu ji hevala re baş bû, tu bi misilmana re baş bû, qencî kir ku bû tu tê de bû. Xwedê gotiye Bismillahirrahmanirrahim Innemel mu'minûne îxwetun feeslihû beyne exeweykum wetequllahe leallekum turhemûn. Misilman ku hene birayê hevdû ne dînê wan yek e, wexta wexta ku navbeyna misilmana de tiştekî xerab bû derhal bigênê barişme çêkin. Gava ku we barişme çêkir Xwedê gotiye leallekum Turhemûn rehma min naîlî wan kesa ye. Di navbena Îslamê de hemen barişmê çêkin. Heta ku hûn karin. Xwedê gote birayê ev dû bûn. Dibê birayê me misilman in wî ew emelê wî yê salih ji wî melaîketê re dibê. Birayê me misilman in. Qîbla me Kabe. Xwedayê me Xaliqul eşya e. Bitûnê şey'a asîman û erd û tehte sera û zî ruh û heywanata cennet û cehennem wî Xwedayê çêkir. Xelqa min jî kir, a te jî kir, wê dîsa bi ket tune û car dê bîne meydanê. Ew Xwedayê em wiya dibin. We huwe ala kullî şeyin qedîr quweta li ser her tiştî ye. Bi her kesê kar e. Ew Xwedayê ku em dibêjin. Dibê vana dibê tu çi kesî dibê ji emelê wî yê qenc in ez van îfazalan didim. Destê xwe bi îrada Rebbê alemê li dinya nigê wî ew hat kin, Resûlê Ekrem gotiye aleyhîsselatu wesselat, Wextê ku mirî mir, ew hufretun min hufretîn nar ya ew rewdetun min riyadetil cennetî muheqeqe bîla teredud bîla şik bîla zen, ew miriyê ku mirî ya girê cehenemê ye nava qebrayê tu ced be. We ya jî gava sarih bû koşkekî tê dinya nigî û lê mize dike, 10,000 sal jî tê re derbas bibe nizane ku ededê wê cennetê bi çi qasî ye, roya qiyametê melayket nigê xwe yê dixin dê rabe îro heşr e, radibe dê îro neşr e, dibê wele îro. Dibê te min ranekirana mala va çiqa cê min xweş bê ka tarîx nîşanê te bidim dibê çiqa hezar sal e tu tê de yî. Dibê çawa meha Remezanê dihat te ji bo xatirê wî Xwedayê û Resûlê wî Xwedayê ku emir kiribû Pêxember gotibû aleyhîsselatu wesselam Ursilte îlel xelqî beşîra we nezîra min şandibû bal ummeta xwe ve mizgîna xêra û cennetê beşîr ku mizgîna xêrê ye min teblîx kiribû ku kesê bi heqîqetê bigire li pey gotina min û Xwedayê min bê wê ji cennetê re be naîl be. Nezîr mizgîna cehenemê ye kesê ku di guna û îsyana de be û poşman nebe û heta mirinê di xeta û qusûr û eyba de be ewa wê bi'sel mesîr e ciyê wî ye estağfirullah Pêxember teblîxê me kiriye. Xwedê ji Pêxember re gotiye, Ve ma alel-resûl illel belâgul mubîn. Ya Resûlullah aleyhîsselâtu wesselam nine li ser te ille teblîxkirin kî lazim e ji ummeta te re aleyhîsselâtu wesselam tê teblîx bikî. Kesê ku li vê gotinê kir muheqeq cennet jê re muheyya ye. Kesê ku bi gotina Xwedê şikand Pêxemberê Xwedê şikand estağfirullah bira bîlelek zanime ku qehr û xedeba Xwedê lê hatiye. Hay jê tune. Xwedê me ribistirîne ya Rabbel Alemîn. Xwedê Teala me roja qiyametê di bin zimreta Hazretî Muhammed xe aleyhîsselatu wesselam me û hazire înşeallahu teala. Gelî bira dibê îja we re ye ewî mirî dibê wî melaketî jê re dibên dibê rabe çawa meha Remezanê ku te rojî girtibû îja te 24 saet kirî devê xwe xistibû ji tirsa Xwedê dibê gava di wextê fitariyê îja wê çaxê te tanî îştiha te ji avê re bû ji nan re hebû ji tirşê re bû taliyê re bû şorî re bû dilê te çi dixwest ne eyb bû ne şer bû gunekarî nibû te karibû îja fitariyê bixwara vexwara dilê te çi dixwesta heya niha Ev eqa hezar sal tê re derbas biye, dibê tu bi rojî bû, rabe îca te daxilî nava cennetê bikim, fitariya ta Remezanê hê ni'me ni'wet new'ê cennetê hê nû tê bixwe îcarê. Ez ê îca te bi Hûrul Eyna bidime tezwîckirin, te bikime cîranê Xwedê Azze we Celle, te bikime cîranê şehîdê Xwedê Azze we Celle, te bikime cîranê pêxemberê Xwedê Azze we Celle, wan sidîqîn û salihîn û şuhedaa û ji te re bêjim Xwedê eqa wesf û pesê wan dabû ku ji wan hez kiribû, Xwedê dosta dibe da xwe. Rabe îca te bim cîranê Xwedê Azze we Celle. Hîsab û kîtab ji te re tune rabe. Ji emelê qenc te tirsa Xwedê kiribû. Rabe îca kulû weşrebû henî bixwe. Vexwe nî'meta helal be îca ji te re tê de. Eva ya ji emelê qenc in. Wextê ku îca emelê xerab be estağfirullah û kilît li devê wî meyîtî dikeve û vî meyîtî jî ji te re bêjin li dinyayê de hawê xwe kiriye. Gava ku hawê xwe kiriye, emelê wî deftera wî carekî me got qelem lê ketiye hatiye birînê, êdî bê bawerbûna te bi vî awayî ye, ez çi bikim? Yek jopekî lê dixinê estağfirullah heftê zira enîşk di binê cehenemê de diçe xwarê bi wan pêçiyê xwe yê misasa hawê hawê maşikê cehenemê davêjinê kaş dikin bê rabe tu ji ber ezabê Xwedê xelas nabî muheqeq ala we cehenemê pencere dinya nigî wî de tê estağfirullah ji ezabê şerî bişewitîne. Cemaet hûn ê bêjin Ku gelo ezabê qebrê û ê qiyametê weka heve? Xêr, hûn vê sualê nizanin bikin, feqet ez ê ji we re bêjim. Ezabê qebrê ayrî ye, ezabê roja qiyametê û heşrê jî ayrî ye. Ew ezabê qebrê wê bibîne. Û roja qiyametê jî ayrî dawe ye wê rojê. Ew jî qat qat e cî wî estağfirullah eger gava ku ji cezayê be. Xwedê Teala me di bin zimreta Resûlê Ekrem xe aleyhî selatu wesselam. Îja di dinyayê de zilm mekin li hevdû. Wextê ku zilma însan li hevdû bê estağfirullah dibe hawê çi? Elem ta'lem bi enne zulmî aren cezae zulmî indellahi naren. Dibê qey gelo yek bi yekê karibe wê pazû zilma ku lê kir û kir kir ê din mezlûm e. Pêxember gotiye Innel muzlimûne indellahi humul muflihûn. Merivê ku zilm lê bê kirin ew ê zilma wî qebûl bike û quweta wî neke ji xwe re feqîrî bi êsîrî ji xwe re bikişîne heta roja heqiya wî bê ew li cem Xwedê ji qurtilişê necatê ye. Feqet ew ê ku zilm lê dike estağfirullah muheqeq cihê wî cehenem e. Zilm bi vî awayî ye. Zilm Hicacê zalim xelîfê Bexdayê bû. Melîkul Xelq ew jî ew jî temamê padîşahê dinyayê bû. Hicacê zalim dibê şe'bkî kor bûye kitêb dibê. Dibê were zilmê li mexlûqa dikir walî bû. Daîmen hepsa wî sal û 12 mehê Xwedê servekirî bûye. Ew hepseya ku girtî tê de bûne ji ededê girtiyê wî jî ez ê niha ji we re bêjim çiqasî ye. Ji ededê girtiyê wî yê ku di hepsa wî de bî sal û 12 mehê Xwedê ku qe jê kêm nebîye 600,000 mexlûq tê de bîye. Yanê çawa însanekî ku tî bibe av bixwe îştiha wî dikişîne û ji te re bêjim ku însanekî birçî be nan bixwe îştiha wî dikişîne, wexta ku îştiha wî ji qetlê re çêdibû digot bînin qarşî min seriya lêxin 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 Seriya davê davêt heta ku xûn laşa dajo digo ooh ez hê rehet bûm îştiha min îcar kişand. Bi vî awayî dikir. Kayê paşiyayî çawa çêbe? Û sal û 12 meyê Xwedê û ji te re bêjim hepsa wî servekirî bû malûm e berf û baranê lê dikir. Ka kesê îşê wiha kiriye? We heta çend heb sehabiyê Pêxember jî aleyhî selatu weselam di wexta wî Hicacê zalim de zulma wî gihîşte wan sehabiya şehîd kiriye. Estağfurullah vî minafiqî. Wextê ku bi vî awayî kir, rojekî diçe çolê, hinek esker pê re bûne. Dibê carê gava ku diçe xiseyda Xezala, bala xwe daye ku li çolê malûm e berrî germ e, bes bes bajarê Besrayê bûye. Em çûne Besrayê. Cîkê rast e, berrî ye lê bajarê Besrayê pir mezin e bi dawî serî nebî bawer bike. Şêx Hesenê Besrî radiyallahu teala anhu 20 em ê vegana ser hikaya wî jî. Cîkî pir xweş e ji hedîsa zatekî mezin e Xwedê me bide xatirê wî înşallahu teala. Me gotibo zêde me got viya quba wî ye em nikarin bisekinin weqit hindik ma û rojê me hindik ma em nikarin bisekinena ew jî li wê derê bû. Ev walî ev me got Hicacê zalim li bajarê Besrayê bûye. Dibê gava ku bûya way derbas dibe îcarê dibê van eskerî wî diçine Xezala û wê derê ew li wir tenê wê çolê li hespê dimîne dibê wera dikeve haletekî tîbûnê ku zimanê wî ji devî wî dertê bala Xwedayê ku yekê Ereb ji wir de tê û ji te re bêjim dibê ya filan kes bê hela were av ser heye deve pê re ye dibê rê wele av mir heye dibê hela were were bîne were dibê av tîne tê hinek av dibê rehet dibe li ber siya devê rûdinê dibê hica jê dibê dibê ê hela bêje ji hewadîsê dinyayê dibê çi heye li ba te dibê erê Ereb nas nake ku hicac e dibê heyra wela çi heye li ba min de tişkî tune vir de wir de dibê wela çi li ba min heye zalimiya ku hicacê zalim li rûyê dinyayê dike êdî jê minafiqtir jê namûsiztir jê xerabtir kes li rûyê erdê de tune maleva ew xwe jî meriv meriv misilmana bide zehmet û zilmê tabê dengê xwe nake dibê ê başqe dibê tu wî nas nakî evê Ereb dibê wela ez wî nas nakim lê belê xeber mebera jê re dide. Dibê erê erê xebera te tişkî wer dibêjin. Dibê qederekî dimîne di heyata emrê xwe de Hicac ti mexlûqa efû nekiriye. Kê girtiye serî wî jê kiriye. Dibê bûye awayê mêze dike ku eskerî wî xezal girtin wayê ji para vegeren hatin esker tev peya bûn ketine îçtima û sefa. Dibê ketine îçtima û sefa dibê bi vê awayê mêze kir erê ereb mêze kir ku hay gidî min çi xwelî serê xwe kir lê wellahî heye tune viya Hicac e. Got filan kes li qusûra mêze nekî wellahî min nizanbû. Got tişt nabe. Tişt nabe saetekê zê bîna te dim ku min ava te xwar û te hinek nan bi gava din da min neşte ba zê bimira me moleta te saeteke. Bîra xwe bide du siwalê min ji te hene ez ê ji te re bêjim. Ê got saeta wan qediya got mala kakê çi ji min re bêjî ez ji te ditirsim. Min fehm kir ku tu filan kes î. Got erê du rêzê bidime ber te. Got dixwazî zaneka serê te li vira lêxim bi jêkim. Û dixwazî jî. Heta tarî bajarê Misirê yaxud Besrayê ew ji destê wan de bûye. Ez ê te bidime pêşiya du heb cendirmê xwe, kaxezekî ji te re yazî bikim, te bidim herim selexana mêra. Bidime destê Melîkulxelq bira bi saxî te bigurêz. Dixwazî sewar bikim, de tebî dixwazî serê te bilêxim heta serê wira jî saetkî saetkê. Tê hediya kîja rê dixwazî? Dibê vê ereb xwe şaş nekir. Aqillî bû. Got heya sê rê ne te çima di do da ber min? Got çawa sê rê ne? Ê got ana tu ji min bêjê serê te li vira lêxim, qebûl. Û rêya di diya jî tu bê zana ewraqê te çêkim bi vê şiddetlî kaxedê yazî kim, te bera destê Melîkul Xelq selexana wan bira te bi saxî post kin. Rêya sisiya te ji bîr kir. Got ew çi rê ye? Evê ereb got ew çi rê ye ku tu bêjî tu zanî ema tu nabêjî? Got na wele nizanim. Got ema hesab kî min te nedî û tu ne hecac û ez ne merdê ereb û min xeberê te neda ma min efû bike bê dihera. A vê rê bide ber min çima tu vana didî ber min. Dibê gava ku we re got dibê zingî ji serê hecacê zalim hat. Dibê min di heyata emrê xwe de mexlûqe efû neke ez xwediyê vê gotinê here efû. Ew ya xelas dibe. Û gava ku diçine malê, dîwanê mîr û hakimê wan digerin, ji meclîsa wan gava ku digerin, dibê xulamekî wî hebe, wekî mesela Ebdulezîz zilamekî zana ye, mesela guzaçoxe tevî xizmeta misilmana ku meriv dike xêr e ji xwe, pir derecekî mezin e, dibê bi wî awayî xizmetçîkî wî hebe, dibê îcarê temamê qongira mezin a giregirê wan gava li hev top bûne, îcarê ka bi şêwra wan mesele ka wê ji hev çi bêjin, dibê xulamê wî Dorta sefa de çû dihat xizmeta wan dikir û ji te re bêjim dibê Hicac kuxiya ye. Kuxiya ye heja hizûra we dibê belxem jewka wî hatiye ji devî dibê viya îşaretî bal çakêtê xwe kir got ji min re ji min re dismala min mendîla min jê bîne were. Dibê gava mendîla wî dayê ê malûme evê xulam jî kuxiya. Zor dayê kux û kux û kux. Rebeno yanî çû yanî çû mesele ku bavêje tizbî jî di destê wî de bû a Hecac û û belgama wî jî hat. Dibê xwe şaş kir serê xwe xiste pagê yanî wê tûka xwe di pagêr bavê tizbî bavê ba Hecac yanî wer ecele xwest û Rebeno xwe ji bîr kir tizbî pagê ravêt û belgama xwe avêt çawa ku avêt çavê kor kir. Bi nava wan mexlûqat ve heyeta giran bû. Dibê dismala xwe girt pê çavê xwe paqij kir û evê evê xulam goş xwe çû xwe şaş kir. Dibê alem tev sekîne gire girê wa. Dibê ka were were. Dibê feqet tê rast bêjî. Dibê te çima te bi vî awayî kir. Dibê wele Xwedê ji rastî hez kiriye serê bê birî nayê pirî. Dibê wele min xwe şaş kir. Ez ê min şaşî kir tê serê min jêkî ez ê min tu çima jî bikî tê serê min jêkî. Ê tûka min hat ez ça bikim. Dibê ez ça bikim. Ez bala xwe dim, dimê giş xort in, baba Egît in, minewer in. Tu mêzekî tu fedî dikî wecê wan mêzekî û got min got tûka min layîqî kê ji wî çavê te yê kor pê ve zê bavê min serê kê got min got ancax layîq e li çavê kor keve. Wele min ew kir. Ma zê bavê min ser çavê kê. Dibê rabû wî jî efû kir. Madem xwediyê vê gotinê ez ê te jî efû kim. Di heyata emrê xwe de Hicacê zalim evan her cana efû kir. Heta mîqdarê ku nexweş ketiye, dibê gava ku nexweş ketiye kurm ketine qirka wî estağfurullah. Temamê misilmanan jê re nifirçî bûn digot zû ji dinyayê wenda bibe. Divê mîqdarekî were şande pey Şêx Hesenê Besrayî radiyallahu teala anhu Xwedê Teala me bide xatirê wî. Ê Şêx Hesenê Besrayî zatek wer bûye di heyata emrê xwe de hingî ilmî were fir bûne hezar îcaze dane aliman. Hezar alim ji îcaza xwe pêl kirine. Alimê amil di mislê xwe de ratine dinyayê. Bûye awayî bûye. Divê rabû şande pey Şêx Hesenê Besrî Got were çarekî ji min re bike. Dixtoriya te heye? Dibê Şêx Hesenê Besî tu çare lê nebî, hinkî goşt aniya ta re kir, avête qirika wî. Dibê kurm kişiyan goştê teze û goşt davêt bûyê awayî dîsa dixistê. Hoşter min kurm dikişiyan bûyê 15 roja wî îdare kir kurma ji qirikê paqij kir çare lê nebî. Dibê goya Şêx Hesen ez zanim temamê misilmana li min dua û nifirçî ne. Yanê ne dua temam nifirçî ne. Qede tu jî xêra xwe ji min re dua bike. Bê ya Rebî ranebe feqet Her malûm e ku min çi kiriye kiriye ji min re nifir bike bira ez vî halê ha derêm ez rezîl bûm. Bûye awayê lê nifir dibe Xwedê jî temam dike. Di wî halê kurma de mir cima. Hicacê zalim di halê kurma de mir heya Hezretê Umer radiyallahu teala anhu dibê rojekê ez raketim min dî qiyamet rabû min dî zilamekî ji wir de tê di heyata umrê xwe de ji mexlûqa ez netirsiya me Hezretê Umer dibê dibê zilamekî wir da çavî ji kozê agir bû. Dibê ji wir de ha ji min got tu kî? Were bi xewf û tirs Got min cewabay neda got min got lê tu kî got Hicacê zalim got min got ya Hicac gelo halê te çawa be tu bi çawayî li cennet cehenemê de îdare dikî ka tu bi çiqasê royê tê got min ê deşt mexlûqa berdin û mexlûqê dinyayê ê ku min qetil kirine. Ez ê behsa sehabiyê pêxember tenê bikim. Ê ku min sehabiyê pêxember wan şehîd û qetil kirine, yek ji bo wan tenê royê Xwedê Teala 100 car ez cime cezayê 100 car sax dikim ez sax dikim. Xwedê min sax dike ji bo xatirê wan. Û çavê wî mêrê ji cehenemê ye. Ji agirê cehenemê êdî hela dest êdina bere. Xwedê Teala zulm neke para misilmanan, paşiya zulmê wiha ye. Şairekî gotiye, Leysel xerîbû xerîbû fî şamî wel yemenî, belîl xerîbû xerîbû fî lehdî wel kefenî. Xerîb ne ew kes e ku gava here bajarê Şam û Yemenê zemanê berê mesele ku here li wir bigere, salek di dost û sê nîhayeta wî merivî nas û dost û ehbaba ji xwe re dibîne, wê bibe nas û dostê wan, dinya yaşamîş be bixwe vexwe. Xerîb ji kê re ye lê? Xerîb ji wî merivî re ye ku di nava wê lehdê de wê qebra teng de kefenê şil caw li xwe dipêçe û dikeve nava wê lehdê pişta xwe daxê kendala û ji te re bêjim axê jî dost û ehbabî digirin davê me serê adibê teelbûn, fîraq, heqîqî ayriliş ji wî merivê ha re ye. Xwedê Teala yardim ke ji wî kesî re ku nikare binê wê qebrê de cewab û sual bike. Xwedê Teala me ji xêra Pêxember mehrûm neke aleyhî selatu weselam. Wextê ku bandê we pir nane. Am qediya me. Ê qediya de giştin a te çawa ye? Azze ve Celle Xwedê Teala Azze ve Celle wê rojê ji wê amelê salihê qenc Xwedê Teala Azze ve Celle li emalê însana mêze dike. Ew kesê ku ferzê Xwedê bi cî bîne, hîfza xwe ji heramiyê bike, di navbeyna meriv û Xwedê de gava tiştekî çêbû bê de kesê bikin ez ê vê fi'lehan bikim, malûm e Xwedayê alemê Azze ve Celle nêzîktirî însanê dûriyê çavê însan daha nêzîktir e. Melaîketê Xwedê şahad in. Xwedê gotiye, El-yewme nextimu ala afwahihim ve tukellimuna aydihim ve teşhedû erculuhum bîmâ kânû yeksibûn. Rojek were ku kilîtê li ser devê însan keve estağfirullah kilît xeberdan tune. Îfade li ba Xwedê tune azze ve celle. Destê însanê bê xeber bidin. Te bi van destana mêr kuşt, te bi van destana dizî kir, te bi van destana te çi kir, te xêr kir, te hec kir, te selewat kişand, te rojî digirt, te xwendin dixwend. Te bi çi digo van destayê bi te re xeber bidin hayê te ji te hebe. Çawa tu vê kesê vir tune ez ê vê fi'la an bikim. Vana te ji te re şahad in. Nigê te ji te re bin şahad destê xeber bidin nigê bin şahad ji te re roja qiyametê. Bîma kânû yeksîbûn temamê wan tişta û wan fi'lê ku te kiriye, wan xetayê ku te kiriye roja qiyametê temamê li ser rastiyê bêne gotin. Qet'iyen nuqtekî xwe tê tune haşa. Ew însanê ku amelê qenc û salih bike roja qiyametê, Xwedê Teala Azze we Celle gotiye cennet jê re nêz be. Cennet ji wî merivê ku xwedan teqwa ye, ji wî merivê ku ji xwe ji heramê îctinab dike çekilmîş dibe, cennet jê re nêz dibe. Wan fîraş û apartûman û koşk û sarayê ku hatine raxistinê hê mij û dûman lê dananiye. Xwezî bi wî kesê ku roja qiyametê Xwedê Teala Azze we Celle bike nesîbê êdî di wan koşk û apartûmana de tê de rûnê bixwe vexwe, wê çax Xwedê Teala Azze we Celle dibê kulû weşrebû henî'en. Bixwin vexwin îja helal be ji we re tê de rûnê. Ev ê tab û saba ku ez dinyayê dixwar ji min re, min jî van koşk û apartûman û saraya ha ji we re raxistibûn de îcar tê de bin. Ji bo çar rojê dinyayê em ê îmana xwe.